To tini sani ma phaima khe omo hai se, khoroksa TSF ni leader ba jekunu phang khana bo, bo tam kok saka tabok je ang khwnai naimani, news just recently, recently hinmano just now, mane just now hinmano. Hwnkhe kaisa Dongo TV ni news channel o ba kwbangma news channel o tabuk phai tongo, because tabuk borok press meet khai saklai tongo. Tama karon hinkhe, bo sao Monday, tei masa sapilangkha, Hamalu bai bo sapilangkha, TSF ni GS. Hwnkhe bo sakla, bo salaha omo hin tama hin sanai, 21 March o indefinite strike tongnai hinwi saka hai se. Khe aphuru simi sarigo khe teisa agini hai je agi andolon khailaima hai teisa rosawi nalai phila ha do. Boni pore tei je borokno support khainai ba borokno chajagwi borokni loge tongnai ba borokni loge himnai ba jekunu chwrai hindi, okra hindi, ma pha joto parents no romwi borokno help khailai ha. Kwbangma jaga, joto jaga, joto Tripura no je main road tongmani bo joto block wng pailai ha do. Boni pore sari wngkha naikha. Ang bo, ang present bo, ang sak baithang bo thang ha oro circuit house o. So hinkhe boni pore tama wngkha naisingte, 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 naisingte. Orde borok salai bo tongo je ground o bo thangwi tak chwng salai ma tongo do. Ground o bo thanglaijak, ground o salai ma tongo. Tak agini hai rok khe de sari pai bini tang. Hai sok, ordek bar chwng phone o bo call ma salaibo because age phoro bo omo hai same situation, same problem, bono twiwino andolon khailaimani ba omo khaimani ta, road blocks khailaimani. So, bo si twma wngkha, haini hai, this time bo same miya phuru je strike no rosawi nalai phila. Hinkhe je khainai to khai tongo, yes, borok hai khe support nango hai se, borok hai wngna nango hai se. Tak swk jora borok Hathai Kotor, Longtrai Valley, Bisramganj borok kasui tong. Yes, chwng borok hai wngna nang hai si. Twmani bagwi oro jaga le oro 12 ghonta ba 8 ghonta, 10 ghonta ni bagwi le chwrai no thwngthai wnglang ba? Joto borok twmani bagwi oro thangwi chwng andolon khai thwnglang ba? Borok ni kok bai, borok indefinite sawi se chwng thang le. Ha? Borok indefinite strike dakhoi se chwng borok no help khaimani bagwi, borok no support khaini bagwi thang ble. Tei TSF song bo haino kwbangma jaga o bwrwi wngthwng dress thuwi ongkha bai ha ble, like Omorpur, Romdi, Sechua, kwbangma tei chwrai chwrai, chwrai chwrai. 4-5 bosor lengya, sorry, aswk bo tongo je class 1, 2, 3 pornai rok borok bo tongo ble. Ha? Borok se si ongkhawi omono support khaiwi road blockage o thang tong ble. Twmani bagwi borok khe rosawi borok khe teisa tini khe press meet khlaiwi le sathai wnglang ba? Bahai khe sathai, bahai khe sarak nirok. Sale TSF o je kisa sengkhari gwnang khe miya phuru bo tongo, se baksa nugo ang bo. But twmani bagwi sathai hai si bo hai khe next time Monday pho, Monday o joto peacefully rally khailainai. Are bai, chwng daga chopra wngwi si maya, biyang peaceful bai le chwng ma swnai ba? Ha? Biyang peaceful bai chwng ma swnai sadi, biyang peaceful rally bai chwng ma swnai omo haino. Roman script. Aphuru nini baba Doctor Manik Saha de rw phainai, aphuru nini baba Doctor Manik Saha de rw phainai. Ha? Hala? Hakhe ba sai tong tela? Ha? Monday o peaceful rally, Astobolo gathering nai, boni pore Circuit House thanglainai. Thik ase, Circuit House o khe nono Doctor Manik Saha naising tong sinai hai si de. Sala, hakhe ba sabo? Tajolo rodi. Haiya. Ang support khaio. Support khaiwi se ang miya phuru thang hai si. Bon pore se teisa rosai nalai si, tama khaika, Monday o se peaceful rally phu. Khainai le hor thuya chayawi nungyawi si. Ha, bura buri hoyawi si khai tong ble, Hathai Kotoro nwng nai de naikha. Mentally rest nang phu, mentally. Na se rest na hai khe bai khe nwng demand khaini ba mon twiwi. Ha? Nwng bahai khe khainai? Nwng nang khe nwng ongkhaiyawi tongdi, nwng ongkhai tongdi, but nwng omo hai khe press meet khlaiwi Monday pho, Tuesday pho, Wednesday pho, bo hai khe ta sadi hai si. Bo hai khe ta sadi. Ang chajak ya. Twma bumung wngkha boni ang sagra manliya, but norok joto nai nailaidi, tabok at present no. Tabok 2, 3, 5 minute swkang nai. 2, 3, 4, 5 minute swkang nai o news phai tongo. So, hingke joto news hawi nai nailaidi. Aswk khe bo hai khe sarago. Chwng joto borok rok mentally rest nango. Hingke borok khe rest naiwi khai tongnai de. Joto rest khaio, rest khaiwi teisa achogwi rok kotrwng phano khainai ta. But chwng road blockage no chwng ma tong rwna hai si. So, kisa call phaimani bagwi. Hinkhe nai nai di, bo sao mentally rest, mentally rest, mentally rest. Bo swi seba borok mwnwi sengwi bono aswk loge rwnai ba? Ha? Sai thangna hinkhe tabuk ang kaisa kok swngbo muchugo Hamalo bai no. Khe bo as a GS, TSF ni GS wngwi Central Committee de na ki ba All Tripura, All India de wngkha, twma de wngkha, but ang aswk bono le sisokya. But jai hok, bo saka indefinite strike da khogwi tongo TSF ni through ching. So, hingke o kokno khwnawi no o, tam sanai bono khwnawi nugwi no joto support khaikha bwle. Bubagra hindi, TISF hindi, TWF hindi, YTF hindi, joto je jani jan NGO ba politics je party tongnai ba chikon mikon borok phano joto khai tongna hana bwle. Ha? Twmani bagwi takle ro sabile tei bai sale man de wale wngphilang ba? Naki nwng post de nai tong sari? Bwskang Bidhan Sabha ni election ba bwskang ADC ni election o post de nai tong sari? Naki chwrai je takni generation porwi tongnai 11, 12, 9, 10, 6, 7 porinai rokno nwng thwngwi de, borokni through chingkhe de nwng mwkhang nukjagwi de nwng post de nai tong sari? Ha? So, o video no je nuk tongnai, nai tongnai rok kisa share khailai gra di, jate borok nuk thung, o je press meet khlaiwi sakhlainai, o borok rok nuk thung, borok TSF ni bumung bai khe hakhe khai khaiwi nai joto student rok no thwngmani bole chajak ya hai si. Yes, thwngmani kwlai bo hai si. Nwng indefinite strike da khogwi se nwng bwswk mai saka press meet o. News reporter rok bai swngjak ha ta. Indefinite strike se nirok bo da khogwi hinkhe. Nirok tam bagwi ro sawi nakha na. Amse bo twmai answer o indefinite ba salsani bagwi pha indefinite wngma o. 5 din ni phani wngma o. Indefinite mane twma ba je maya sak ba je demand khaimani maya sak bono se indefinite hona bwle. Thik ase nini kok bo chakha na. Ba 1 day ni bagwi indefinite strike bo bo chakha na, chao, chaya wngya. But joto borok nini nono support khaina thangmani ba hai sible indefinite mane je maya sak chwng tongnai, chwng andolon khainai, nangkhe thwi rinai, phan rinai, tophano chwng chini Roman script no tubunai, tubunai. Hai se miya phuru andolon je slogan rijakma rok tongo, ani thani tongo. Do. Hakhe se sai tongo hinkhe ba twmani bagwi le nwng le ro sai nawi le? He? Twmani bagwi ro sai nai le tak le, tei waisa le man de le joto phaidi Astobola Agartala o 11 ta ni siming peaceful rally wngnai. Are bai, twmai sanai ba nono? Bo kok si, o kok si sai tong si do, media rok bai swngjak tongmani je boni press meet o ta. Norok nai nai di, bisas khaiya hinkhe. Ang le bono le kisa pa chajak liya, kisa pa chajak liya. Miya phuru hor, miya phuru salsa phuaini siming salsa horsa tabukbo tongbai kho hai se hathai kotor. Barom di, nini Bisramganj, yang rok o joto kasujak tongo. Bo si borok khe thangya, chwng mentally rest nang, mental chini mentally rest nang. Joto borok mwnwi se, joto human beings wngwi rest nang phu. Joto rest nango, tophano chini je manthai no maya ni bagwi chwng rest nai phano ma khaina bwle. Ha? Ano hongnai, hongbai onai. U sat saka kawi Agartala tongwi Facebook video live khaiwi kok sai tongwi. Hondi, yes, ang miya phuru thang phaibo. Miya phuru thang phaibo ang. Bon bwskango no okhok phaibo, chirik phaibo, achok phaibo. Bosto mankha borok khe. Haino aro je media ni bwskang kok sao, kok sao, kok. Yes, sadi, sathai dorkar, good. Chajak aisi, nwng samano. But je nini decision namani nirokni, O kisa kisa sarsa sarsa ni bagwi decision namani bono chajak ya si. Nwng jodi demand khaina hwnkhe kaham khe demand khaidi. Hai hwnkhe oro jaga o chwrai rokni mwkhang bai chwrai rokni je lama o ongkharwi nai borokno omo hai khe nwng thwngmani chaya hai se. Nwng press meet, Agartala press meet, press club o achogwi nwng news reporter rokno ringhogwi, media rokno ringhogwi sala hai khe paiya ble. Mai chaya ba mai chaya, twi nungya ba twi nungya, kasoi tong ble. Ha? Indefinite strike khlainai hinkhe khlaidi, khlaiya hinkhe Monday, Tuesday, Wednesday, Sunday, omo hai khe date rwui ta khlaidi hai sini. Nirok nungya TSF, TSF song. Jodi nirok khlainai hinkhe khlaidi, kaham khe support khaio. Aphano omo hai khe date change, change, change khaio. Nono koibar chwng no loge rwnai ba omo hai wngla hinkhe, ha? Wansa le twmai kha kanai ba? Wansa twmai kha kanai ba? Ei borok ba, ei tara ektu lige, ekdin lige tara korte parbo, ar 2, 3, 5 din ke kemne korte parbo tara? Ei salai na ble, ha? Na nwng bo de hai, borok hai khe wngnai khe nwng bo hai. Tar mane nwng Doctor Manik Saha khi chadi hinkhe nwng chasinai hai de, naki nwng seat de nai tong, kwbwi kok no sadi, seat nai tong lai hinkhe. Ha? Omo video no share khailai di, jate TSF ni borok rok nuk thung hai si. Miya phoro ang kaisa ani YouTube o video upload khaiman tongo, ang TSF songno support khaiwi hi, jotono ang kabokjak, jotono ring bo ringjak, ang sak baithang bo thangjak. Omo hai khe wng tongma jaga o le, ang bahai khe bisas khlainai ba borokno, aphuru sarwi khe si rosai si nai pele ha. Boni pore si tini hai hai press meet. Monday o teisa peaceful rally. Ni aphuru tayar sok lai kha, chirik lai kha, ordek ni ba khorang paiya wng kha, twma wng kha, ordek ba lengnai bai leng kha, miya aphuru police rok bai dakka chopra dung laiwi, sok laiwi. Hai khe se maya, bo si peaceful rally, nini Agartala Astobol ni simi Circuit House jora peaceful rally khaima ma sinai, ha? Nini chuchu Doctor Manik Saha de rok phainai? Sale? Ai khe ba sai tong tela. Oro press meet khlaima kaisa bai pai ai si. Nirokno seba support khainai, seba bisas khainai ba nirokno. Ha? Joto student ongkhajak ble, ordek je ongkhaya se ongkhaya. Ongkhanai ba ongkhai tong ble. Road bo blockage wng tong ble. Twmani bagwi nwng khe, twmani bagwi nwng khe, ro saina bai le teisa nwng Monday bole peaceful rally ni bai le khai. Ani question khe bo si. Ani question khe bo si. Nwng twmani bagwi khai? Nwng seat nai khe naibo sadi, boni pore si nwng andolono ongkha si de ai si. Chwng bo aswk thwngjak tongnai ai si. Ang koinai joto student je jara pore painai ba porewi tongnai ba je parents, buma bupha joto ang nirokno koinai. Omo hai khe le chwng le andolon khai lab kwrwi. Ordek ang miya phuru call khai ringa loge rokno phari thanglainai chwngbo. Sao, de, omo hai wa bising le buini samung no omo hai nijeni phikung yachak tong se, omo hai kok khna o kwbangma sahojak i de, hai khe direct ne, de, thangri nirok thangnai hinkhe, hai dalar, ta nirok nice tong di nwng sari khe rosai najak mani, kwbwi kwbwi rosai najak pail hata, kwbwi kwbwi rosai nai pejala, Monday khe belai ringjak philang kho, hai, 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 hai. Bal, tak jotoni bwskango khuk haya sitra sajak twi bo. Jibon de thangnai te. Miya bro, ayang chini Omorpur digini bwrwi rok, ta college porwi tongnai rok, joto ongkhajak ble, borok si kasoi tong ble. Omorpur ni aswk highway main road no, je Jotonbari, Korbok, Silasori, Guragappa, Dumbur, Gondasora, o lama no borok si kasoi tong ble. Khe borok tei waisa ongkha phis nai? Borok tei waisa ongkha phis nai? Monday phai phis nai hinkhe ba? Ha? Monday phai phis nai Astobolo? Nwng ronai de sadi, nwng ronai hinkhe le chwng phainai raji tongo hai si. Jodi nwng Roman script bai khe question paper set khaimani ba, thik ase, nini dabi tongo, boni dabi hinkhe no Roman script bai khe question paper set khaimani tei boi rogo, books rogo swiwani je Bangla script bai swijak tongma rok. Amo hai rokno ta Thik ase, o demand chwng support tongo, nini support tongo. Jodi nwng peaceful rally khaibai nwng omono demand no tobo ma hai khe chwng raji tongo. Nwng baksa ongkha bani. Nwng swkang mago senai bo si press meet khlaiwi nwng omo hai khe, omo hai khe kok samo bai wngya nwng. Media ni bwskango swrai swrai teisa kaham khe kok sadi, je borok swngmano. Tarpore nwng help khaidi ba joto phaidi hi, andolon no ongkhadi hi nwng request khlaidi hai se. Amo hai bai paya, nini je omo hai kok samai paya. Keso tabok Hamalu baino bo ang request khlainai. Nwng as a TSF ni GS wngwi swngnaidi, bole swba bo ang le aswk le sisokya, but bono ang waisa wainwi ba je kuno omo hai andolon o nukha, malaikha, tophano aswk sajaya. So, hinkhe nwng swngnaidi bono, twmani bagwi hai khe sakana, twmani bagwi date extend khaikana, twmani bagwi peaceful rally sakana bo. Ang to busi maliya, haini bagwi se live video ma phaila ha. So, ang omo hai khe chajakya se, ang ma saya, swba swba chajakya, comment khailai di. Omo hai tongmung, omo hai rajniti no naiban bo nangya, borok baksa chwng gwdalwi chini mwkhang songwi lengma lengsa kolom twi khiklai lab kwrwi hai si. Haini bagwi je mansak o video no share khailai di, jate TSF ni borok rok nuknai jat. Buchila hade? So, joto share khailai di. Aswk khe chaya, buile twi nungya, mai chaya, twi tukuya, mwkhang suya, brush khlaiya khe si hathai kotor kasui tongma jaga si borok khe bole Agartala kahama, AC tola achogwi si press meet khlai te si ba. Thik wngma ha nirokni tongmung. Giyan kwrwi. Kebo sate yang tongo ani yagra phaising, chini TSF ni hai, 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 hai. Age salai khe paile ha. Haram khur. Khe ba wng tela. Gada. So aswk no joto share khailai di. Ang no mono chajak liya hai si. Tada. Joto share khailai di. Jan jan je comment je chajakmani comment khailai di hai si. Tada.